Upa Thangkhupsik lungmawi dawna a nei a, tu a te hai, tu le te tam tak nei sien la khawm, hi Upa Lalfellien, Upa Lalropul le chun Joseph, ana kei Pu Lalmawithang le tucha pali mi hang ruol a. Tuhin kan ruolhai thingpui sem an hang fe a, keini pahni kan um a. Vawisun chu hi tu le te hai mi hriet a, keini khawm kan lawm. Kan la kim naw. Kan la kim naw ni, tu tak hin chu pahni chau lai hin kan um a, sak te kan fe a. Le vawisun tarik ni 17, October, kum 2024, fam ta Upa Thangkhupsik lungmawi dawna hi ruoi ṭhe dingin an hang buotsai mup mup a. Chutaka chun keini hi fatu dinga ruot kan nia. Zingkar dar 5 inthawk khan hi vawk pum hni kan hang that ta a. Hi chun a hung ding khawm an um mek a. Mipui hi 500, 600 bawr vel hung dinga ri ruong a nia. Chutaka chun vawksa fa lo hai ta dingin nga buotsai a nia. Mipui vawisuna hungtuhai inhnik tawk taka lo infatir dingin fatuhai chun kan lo inbuotsai a nih. Thui, thui san la ngen ro ka, hamai. Ana thing je ne ni te. Ba ka um tho. Ei fatu leader Pu Samuel Khawbungin tuchahai chan ding vel a zuk remruot vel a ni hi. Ei pi le puhai lo thaw danin. Tu le tehai hi thingpui sunga an hmang hlak a, hieng hunhai hin. Chuonghai tuchahai chan ding deu a zuk remruot vel a nih. Mak fel tak el Pu Faihriem Chunghan a ril an hang sawisak zing a hi. Pu Faihriem Chung lem hi chu Muolhoi Village Council val upa ni lai mek a nih. Hung hril ta kha iem a na, tuta i sem vel kha. An san thum ding maw. An san thum ding, fatuhai. Hai te. Oh, fatuhai san thumna ding. Ṭawngin ring met ta la. Fatuhai san thumna ding. Fatuhai san thumna ding. Fatuhai san thumna ding. Chun bu suongtuhai khawm an chang ding ni awm tak a nih. An chang vong ding. Oh. Tucha le bu suongtuhai khawmin an chang ve ding. Kei khawm ka chang ve. Tupa. Oh. A ṭha e. Chun mipui tieng vawisun a hungtuhai, hun nei nuom dam ei um a ni chun nakie le inhriettirnahai ei hei nei ding ni raw se. Le hun hmasa taka ei hunhai hawngna, Pathien thu tiemna le ṭawngṭaina lo nei ei tih. Inpakna hlahai number 23-na lo tiem ei tih. Lalpa chu ka ta dinga berampu a nih, tlasam naw ning a. Ama chun hlona hring duk hmunahai a mi inbawktir hlak a. Chawlna tui pangahai a mi ṭhuoi hlak. Ka hringna a mi siem thar pek nawk hlak a. A hming leiin felna lampuiahai a mi ṭhuoi hlak. Thina hlim varum hraw lang khawm, thil ṭha naw hrim hrim ṭi naw ning a. Nang ka kuoma i um si a, i hembawk le i hmawl chun an mi thlamuon hlak a. A mi dotuhai mithmuah ka hmaa hin dawkan i buotsai hlak a. Ka lua hin hriek i nal a, ka noa hin a liem zing a. Mathei loin i ṭhatna le ngilneinain ka dam sungin mi zui pei a ta. Chuongchun Lalpa ina kumkhuoin cheng zing ka tih. Upa Thangkhupsik, a naupa Pu Isak khawm, i malsawmnahai dawngin sawrkarhai khawm sinhai a hei hmu a, chuonghai khawm chu Pathien umpuinahai thina hlim varum an hraw lai khawm an dawng tak zet a nih ti ei hmu a. Vawisun lai hunhai ei hmang thei hi, chuongchun Pathien ṭhatna, Pathien umpuina ei dawng tak zet a nih ti chu, Pathien thu inthawkin ei hei hmu a nih. Lalpan ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Mi hmangaitu kan Lalpa le kan Pathien, vawisun hun ṭha hun lawm mi hei pek a. Hi vawisun huna hin fam ta kan Upa Thangkhupsik lungmawi hawngna inhlanna hai zingkar tieng khan neiin a um ta. Chuongchun sun huna hai Lalpa nangman dar 11 a chenve inthokin hun hai nei dinga program siema um hai khom chu a takin hei ṭhuoi tlung a. Tuta huna hin Lalpa hun hawngna hai khom hei nei thei ta dinga i mi siem leiin a tharin lawmthu kan hung hril che. Vawisun hun sun ni thlak kan hun hmangna kawng tinreng hai nangman mi umpui ding kawng ni che. Tuhin Upa Lalsangzo le Upa Thangkhupsik khawm chanchin tiem langna hai, tlangpui tiem langna hai nei dingin ei hei ko ni sien la. Fam a mi changsan hma khan, iengkim hi lo rel khawl vawng a, a thi ni khawm khan, a lung ei daw lai khan, a lung ziekna chungchang hai khawm khan iengkhawm phawm problem hai khawm a um naw a. A san chu a thi hma khan a lung ding hai khawm kha lo ziek sa vawngin a sie a, lekha manuscript ṭha deuin a sie a. Kan hang en a, khang ang khan a lung hai khawm kha ei frame a, pahnamin a thi ni khan lung kha a phun ta a. Chu chu a lunga khan hieng hin a lo ziek a ni chu ti. Suok ringum naw le chau taka rawng a bawl lai tiin a ziek a. An ngaitlawm em em el a. Kan hang en vang vang a, suok ringum naw ti tak hi chu hieng angin ziek ei ta. Ringum taka rawng a bawl lai khawmin suok ringum naw le chau taka rawng bawl an ti lai zingin. Chu ni chun tarik ni 2, October kum 2023-in chatuon ram mi lo inlawisan ta ti kha kan hei frame ṭha khang khan lung kha ei hei ziek a, ei hei hawng ta a. Amiruokchu vawisun hin program hi, lunginhlanna program hi ei hei siem nawk a. A san tak chu, a thi hma khan hieng hin a hril a, a ruolnu kuoma ka pi kuoma hin, ieng chen am ka dam ding khawm ei hriet naw a, hieng hin um el a, vawkhai khawm vai inla ti a. Chuleiin chun ka pi hin vawk a vai a. Amiruokchu kha lai ka pu a thi lai khan, Upa Thangkhupsiek a thi ni khan chu vawk kha a la chin a. Kha ni khan iengkhawm ei thaw thei naw a. Vawisun hin a vawk vai kha hung lien ta, fun 7 hung tling ta. Chuleiin chun hienga ka piin hienga hei nuoma sukrirel nek chun a lung hei phun ta chu. I puin ama instruction-a hi vawk hi ei vai a nih a. Chuleiin chun lunginhlanna nei inla, lunginhlana ei siem a, ṭha takin kuzun hlan inla ti kha program a siem a. Chu ei thaw lo lo le, in tieng khawm program siem inla tiin a hril nawk pei a. Chuleiin chun kohranhai le sung le kuo iemani zat ṭhungkhawmin hi program hi ei hang siem a nih a. Vawisun hin ka beisei nekin mihriem khawm ei tamin an lang a, hi hmun ram hla tak tak a inthawk khawmin ka hei hmu cheu a. Chun hienga program phuisui ding khawmin ka beisei naw a, ṭhalaihai khawm, PYF hai khawm hla mawi tak an hei inhlan a, lawm um ka ti em em el a. Ṭhalaihai chungah ka lawmthu ka hei hril a. Chun hi vawisuna hun neitu dinga bika ruothai hi ei conductor dinga ei ruot Upa Khumhau ruok chu dam naw a, hun a hluo thei naw a. Ei Pastor Reverend Lawrence-in a hun a hung hluo a, lawm um a. Ei Pastor Reverend Lawrence-a chunga khawm lawmthu ei hril nghal a. Chun lunghawng dinga ei ruot, lunginhlantu dinga ei ruot Reverend Lalzosing khawm ama khawm hi vawisun hin EC, Synod EC a um a, program kan siem laiin hun hi a hmu hian tak a. Ṭhal khuo hung inchawi lem hin chu inkhawmpui dam, innei dam a hung um a. Hun ruok iemani chawlhai hi ei chan vawng a. Chuleiin chun EC khawm kha kan lo hriet ṭhel deu a. A hungtuhai khawm an mi ngaithiem kha kan hei nuom a. Kei khawm EC member tho ka nih a, apology ka pek a, hi vawisun ka hang ṭhang thei naw a. Ei Pastor Reverend Lalzosing kha chu inrang deuin kha dar 10 ei hei ṭan a, tuhin a fe nawk a. Hei Pastor Reverend Lalmalsawm Fairhim ama khawm hei, ama hi Synod Secretary ni a. Tuhin Secretary chel lai zing a na, zani khan Reverend Sang thaw pek vawng a, vawisuna ei hun hi a ngaihlu em em el a. Chuleiin chun hun pek a umhai, ei pastor hai chunga khawm hin ka lawmthu ka hei hril a nih a. Chun mipui hung inkhawmtuhai po po chunga ka lawmthu ka hei hril a, ka hei lawm lut bawk cheu a nih. Chun zan tieng an hnik tam, an hnik naw tam ruoi ei ṭhe ding a nih a. Zan tieng khawm tu khawm, vawisuna hung inkhawmtuhai po po hi ruoi kil lo a, in tieng inlawi lo dingin ka hei fiel bawk cheu a nih. Chu chu thuhma ka hei hril ni sien la. Ei Upa Thangkhupsiek a chanchin an ziek langhai tiemna hun hei hmang nghal ei tih. Fam ta Upa Thangkhupsiek Khawbung chanchin tlangpui. Kum 1939 inthoka kum 2023. Piengna le murna. Upa Thangkhupsiek Khawbung hi kum 1939 April ni 25 khan N. Hmar Lusei khuoa pieng a. A pa hming chu fam ta Thangsiek Khawbung a nih a. A nu chu fam ta Thilchawngkim Khawbung a nih. Kum 1976 khan Pi Ngailihnem le an innei a. Nau pasal pakhat le nau nuhmei panga an nei. Hi tuta panga ti hi a damhai po hi chu pali an nia ei hriet, ei confuse thei a. 1990 khan Muolhoi khuoa an hung lut a, Leria inthokin. 1990 khan Muolhoi khuoa an hung lut kum khan nuhmeite pakhat Thilrofel an ti a, chu chu Thilrofel. Ama chun fam a mi changsan a, ama le chun panga an ni chu. Nau pasal pakhat le nau nuhmei panga an nei. Inchukna tieng chun pawl 9 a ni a. Assam government hnuoia LP teacher sin a thaw a. A sina ringum taka a thaw hnung kum 2010 khan full pension a lo ni ta. Fam ta Upa Thangkhupsiek Khawbung hin unau piengpui pasal pahni le nuhmei pathum a nei a. A piengpui pasal pahnihai chu Pu Lalchawlthang Khawbung le fam ta Tirko Darneithang Khawbung hai an nih. Pu Lalchawlthang Khawbung hin LP teacher sin thawin ama khawm sawrkar dan angin pension a ni ta. Fam ta Tirko Darneithang Khawbung hi unau pathum laia naupang tak niin Cachar Hill Tribe Synod Mission Board hnuoia tirko sin pension chen a thaw a nih. Kohrana rawngbawlna. N. Hmar Lusei NC Hills khuoa inthawk an inpem hnung kum 1985 khan Leiri khuo Presbyterian Kohran upa thlang tlingin a um a. Kum 1986 khan P. Hmar Lusei khuo Presbyterian Kohrana Vawngzawl Presbytery inkhawmpui session a um ṭumin Presbytery Moderator Upa Sumhaulal Amawiin lamdetna a nei. Tuolsung Kohrana nina le chelhai. Local Chairman 1994 a inthawka kum 2000. Chun Treasurer kum 1986 a inthawka 1990 chen. Chun biela mawphurna chelhai. Biel Secretary Zinamral Biel 1965. Biel Chairman Zinamral Biel 1987. PYF Leader Zinamral Biel 1988. PWF Chairman Zinamral Biel 1990. Biel Chairman Muolhoi Biel kum 2016. Presbytery-a nina nei. Moderator Ngaibantlang Presbytery kum 2016. Cachar Hill Tribe Synod hnuoia nina nei. Executive Committee Member kum 2017 a inthawkin kum 2019. PCI Leiria Kohran ṭhuoitu a ni sung hin Mister Binoy Kumar Singha, Leiri High School-a teacher sin thaw chun baptisma chang a. Ama Mister Binoy Kumar Singha hi tuhin Mizoram Presbyterian Synod hnuoia Cachar phai pastor sin thawin a um zing a nih. Hi hi Mister Binoy Kumar Singha ti hi eini lai a um zing a, pastor sin tuin, Cachar Hill Tribe Synod hnuoia, a ni lo, Mizoram Synod hnuoia pastor sin a thaw tuin eini lai a um a, Reverend Binoy Kumar Sinha, हम लोग का business शामिल हो सकता, बहुत खुशी है। अभी थोड़ा खड़ा करने के लिए हम विनती करता है। Ama hi Pastor Binoy Sinha, Mizoram Synod hnuoia rawngbawla um zing a nih, Cachar lai khun. Pangana Muolhoia hung inpem hun. Fam ta Upa Thangkhupsiek Khawbung le sunghai hi kum 1990 March thla khan Muolhoi NC Hills-a an hung inpem lut a. PCI Dinthar Kohran phuntu laia mi poimaw pakhat ve a nih. PCI Dinthar Kohrana upa dingin kum 1996 khan thlang nawn a ni a. Kum 1997 PCI Thingbunga Presbytery inkhawmpui session-a sukdet confirm a nih. A thi ni chen hin PCI Dinthar Kohran upa sin ringum takin a thaw zing a nih. A nat dan le thi dan thu. Fam ta Upa Thangkhupsiek Khawbung hi kum 2019 khan cancer-in a na ṭan a, operation khawm hlawtling takin nei a ni a. Amiruokchu kum 2023 October thla bul vela inthawkin a natna hung zuol pek nawk a, theitawp suoa Cancer Hospital Cachar-a inenkawlin um sien khawm a natna chun ṭhat tieng pan loin, ni 29 October kum 2023 zing dar 2 a chanve velin hi khawvel rinum hi maksanin a chengna ding chatuon ram a lo inlawi ta. A thi ni hin kum 85 a nih. A thi tawm Pathienni nuhnung taka sungkuo maicham a nei laia Pathien thu a tiem chu Habakuk bung 3 chang 17 hi a nih. A chen kha, a chanchin tlangpui ei tiem thei chu a nih. Ta Upa Lalkhawsiem Keivomin hun hung hmang a ta, chu zo char chun, mipui ṭhung pumin hla ei sak ding a nih a, hla ṭhuoituhai khan lo en hai sien la ṭhang a tih. Le vawisun hi upa ngaium tak el Upa Thangkhupsiek khawvel rinum maksana a hun hnuhnung tak el a kohranhai lungruola rawngbawl laiin, nuom thu ni loin, vawisun hin ama hun, a hun tawpna tak chu ei hang hmang el ta, kohranhai khawmin kan ngaina em em a, ama le ro hang rel tlang, rawng hang bawl tlang kha an hoi a. Amiruokchu ama hang um ta naw hin, iemani takin upa tlang tharin kan hang um ve a chu, a awng rawp ve ve hi kan hang nia. Ei local chairman, ei upa Kumho khawm vawisun chena hin natna kum lai zawl a zal a, chuong ang chun hun kha ei hang hmang a, nisienla, hun hnuhnung taka kohranhaiin kan ngaina em em el a chunga thil dang iengkhawm kan thaw thei ta naw. Ama hriet zingna le ama sung le kuohai khawma kohranhaiin an hmangai zie le an ngainat zie inentirnain hi bel hi ECI Dinthar kohran hmingin kan hung inhlan ding a nih a. Hi Ngailien hnemin Pathien hmingin mi hung pek sien la, mi hming a tih. Mi thienghlimhai in a nih. Anni kuoma cheng ve dingin khawvel thilhai chu pei la. Seikhupsik Hualngo, Pi Hnachangzawla inthokin ama khom a hung a, vawisun hin ieng am an inzawmnahai thil tam tak khom hril nuom nei ta, tuhin Upa Seikhupsik Hualngo hun hmang dingin ei hei ko a nih. Vawisun hin Pathien malsawmna ka ti a, kei chu. I hlan khel tieng lam hi chu malsawmna ka ti la. Leichun vawisuna hai taksa ta ding chun beidong umna rama ei leng a ni chun beidong um a ta. Ana chu thlarau rama leng hai ta ding chun i lawmna a nih. Ka hril nuom tak el chu pasalṭha ti hi ka hril ding a na. Chu laia chun ei chang hrang dinga ka hang dit chu Sam number 1-na. Mi rilohai remruot ang chu hraw lova, mi suolhai lampui khom ngir ngai lo mi chu a ham a ṭha a nih. A lawmna chu Lalpa dana a ni lem a, a dan thu chu a sun a zanin a ngaituo hlak a. Ama chu tuiluong kawla thingphun, a hun taka ra insuo hlak, a hna khom vuoi ngai lo ang hi a nih. A thil thaw taphawt chu hlawtling pei a tih. Lalpan mal mi sawm pek raw se. Tisa tieng thil lang hril vak ka tih. Pasalṭha ka hril hmain mi vangnei ka tia, Upa Thangkhupsik hai insung hi. En hma Lusei a khun kan pieng vawng a na, Upa Sangzuol vawisuna conductor ni lo, hun neitupa khom kha, Chawngpu thuhrilpa kha. A pa a inthoka lo hre chieng ka na. Vawisuna pa khom a pa a inthoka lo hre chieng. An far laia upa tak Thilchawnghnieng an ti pasal, Upa Seikhupsik ka ni a. Kan vangnei zie chu anni khom an vangnei, keini khom kan vangnei. An farhai laia Lallawmchawng hi Upa Ngaihlithang upa a nih. A chin tak el chu i Seichawnhni la ni a, Upa Ngaibattho. A naupa khom upa la ni thawk nawk bawk. Chu chu a ni a. Kei khom ka naupa Upa Fela kha. Ka naupa a nih, an vangnei ka ti a, keini khom kan vangnei. Chu tieng chu hang tawp sien la. Thil ka hang thaw ding chu ka hril hmain pasalṭha ti ka hril ding a na. Vawisun hin Thangsuopuon, ama Upa Thangkhupsik hmu naw ta inla khom, a ruolnu ei la hmu a. Vana lo leng ta sien la khom hnuoi rama ruolnu ta dingin Thangsuopuon ti hi Pathien hmingin kei khomin ka hang inkhum nuom a nih. Mung ngir pek sien la. Ei Pathien sukropuina dingin hi Upa Thangkhupsik chu a hmel hang hmu naw lang khom, ama aia a nuhmei hnem ka lang hmu hi ropui ka ti a, in pa um ta naw sien la khom, vana Thangsuopuon sandamna puon mawi tak silin van khawpui laia leng ta tiin entirnan, a Thangsuo tiin entirnan hi puon hin kan khum che a nih. Vawisun hin inngaituo veng veng ei tih. A nu, a tuhai le, a nauhai le, a sungkuohai. Sam number 84-na chun, a lungril Zion panna lamlien umna mi chu ṭapna ruoma hruo lai tuihnar an siem a nih. Chu ṭapna ruoma kha chun a ni keini, kei khoma tuihnar ka hmuna chu. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Ei hlim ding a ni nawm, ei lawm ding a ni nawm, vawisun chu lawmna ni, Thangsuo ni a nih. Chuleiin vawisuna ka hang hril nuom chu, sahai a kap naw ni sien la khom, mi rilohai remruot ang chu hraw lova, mi suolhai lampui khom ngir ngai lo mi chu a ham a ṭha a nih. A lawmna chu Lalpa dana a nih, a ti a nih. A dan thu chu a sun a zanin a ngaituo hlak a. Chu ngaituo mihai chu Thangsuo an nih. Khawvel thila innuoi bal lohai chu Thangsuo an nih. Mi ropui Thangsuo ei tihai kha khawvel thila chun mi ropuihai chu an tam a. Eini thlarau tienga mi ropui ei ta chu Lalpa le inpawla suolna inhnuoi bal lova fehai khu Thangsuona chu chu pastorhai chau ni lo, upahai chau ni lo, kohran mihai khom, mi piengthar, Lalpa ta dinga insirhai po po hi Thangsuo ei ni chu ti. Vawisun hin ngaituo ngei ei tih. Ei ram hi suol mei la kang a, suol le thla zar khum a. Thlan thlanghai ka ngen hin, naupang te tehai thihai hu ieng anga thi man na ti ka ngaituo chang chun ka beidawng hlak. Inngaituo chieng a hun an ta naw am a ni ti hi ngaituo a ṭul. Chuleiin chun pasalṭha ei ti kha chu silai chawihai khan na mi hlim dan a chun. Nisienlakhawm Galati ziektu chun tuta inthawkin tukhawmin mi sukbuoi ta naw, mi sukbuoi ta naw raw hai se. Ka tisa, ka taksa hin Krista inchikna ka put a nih. Chu input hai chu tu min an sukbuoi thei ngai nawh. Mihaiin an mi fiel a, ka thaw an chu ti ta chu a thaw nuom hrim a thaw ti ro. A nuom a nih. Voi tam tak chu remchang chu ka hmu nuom, kei khawm ka thaw nuom le. An suokna ram kha lungkham hai sien chu voi tam tak Hebrai bung 11-na khan lutna remchang an hmu ding a na, a na chan nuom ta naw nih. Ieng lei am? Ram ṭha nawk zuol beiseina vana um a nih ti. Chu ram kha chu ei a nih tuhin. Chu rama fe dinga an buotsai hai po po chu khawvel thila nuoi bal lo ding. Isak khawm e, a naupa khawm chu thila chun fimkhur sien ka nuom. A fimkhur zing laia, a ṭha zing lai khawm hang lang ṭha nawk sien ka nuom an chu ti. Chuleiin chun Pathien mama hin lawmna a um. Lawmna ding kha, lawmna zawng an hran vel sang tak tak el hmu loin hran thim an inzal, an inkhelpui a ti a ni kha. Lawmna ei zawnga building ropui tak tak nei tuai kha an lawm sak nawh. Beidongna a ruk an nei. Pathiena um a, Pathiena chenghai ruok chu nitin ka lawmna thar pei ka hril seng nawh an ti a nih. Chu lawmna chun a mi hmu pha chun, chuong chun ṭapna ruom ei ti hai khawm hi aw, Zion hlapui vawng a nih. Chuleiin chun inngaituo chieng ei ti va, ei ram hi suolna min a kang a, nunghak ṭha tak tak le, tlangval ṭha tak tak le, mi huoisen pasalṭha dinga ei hang ring hai, an liem duoi duoina hmuna hin, insie ei ni chu insie kieng ei tiu. An ni laia an thaw hung suok unla, a tumin um ro. Thil inthiem naw ro Lalpan a ti chun lawm ka ti cheu a. In ta dingin pa ning ka ta, ka ta dingin naunu naupa ning in ta ti a nih. Chu thuruka chun mi khup ding sien la ti ka nuom a. Sei tak ang hril nuom khawmin, hun hmang ei ni leiin, hang inret ei ta, midanghai khawm la hung nei tho an ta. Pasalṭha ti hi tum seng ei tiu. Lalpan a thu hang ti ei renga ta ding takin mal mi sawm pek raw se. Hun min pek avangin ka lawm a. Hmar ṭawng hi ka thiam a, amaherawhchu ka sawi thei tawh lo. Leiri-ah kum 4 ka awm a, Leiri High School headmaster hna thawhin kum 4 chhungah khan ka thiam hman a. Amaherawhchu kum 36 lai Mizoram Synod hnuaiah ka thawk avangin Mizo ṭawng ka thiam a. Mizo ṭawng leh Hmar ṭawng kha a lo inhnai em avangin Hmar ṭawng ka hmang dawnin Mizo ṭawng kha rawn chhuak leh ṭhin a, ka buai ṭhin. In sawi kha chu ka hre vek a, hla pawh kha ka lo sa ve ṭhin a ni. Tawitein kan sawi ang a, rei tak hun hmanna a ni lo va. Pa pahnih ka nei a, pakhat chu min hringtu ka pa kha a ni a, a pakhat zawk chu thlarau lama ka pa, Upa Thangkhupsik Khawbung hi a ni a. A chanchin a pawh tawitein a awm tawh ang khan, Leiri High School-ah khan, kum 1985 September thla a High School headmaster hna thawk turin ka kal a. Hindu ka ni a. Chuan ka thiante Leiri khuoa mi eng emaw zat pawhin chanchin ṭha min hrilh ṭhin a. Amaherawhchu Upa Thangkhupsik hian a buaipui ber ṭhin a ni, Kristian ni thei turin. Chuan amah chuan counselling min neipui ngai vak lo a. Amaherawhchu Synod, CHT Synod hotute an lo kal changin, leh Presbytery hotute lo kal chang pawhin counselling hun a siam sak a, tiang khan min counselling ṭhin a ni. Chuan 1987 July ni 19 Leiri Presbyterian Kohhrana baptisma ka chang a. Chuan baptisma ka chan hnuah khan mahni hnampuite, ka nu leh ka pate, ka unaute, ka char fai a Meitei awmte hnena chanchin ṭha hril duhna kha ka rilruah a lian em a. Chuvang chuan high school headmaster hna pawh bansanin ka suk thla tawp a. Vanneihthlak takin Pathianin min kaihruai a. Mizoram Synod hnuaia Kulai Silchar-a an office-ah min ko a. Chuan rawngbawlna hna thawh turin min la a. Chuan kum 7 lai office-ah chuan ka thawk hnuah BD te ka zir a. Aizawl Theological College-ah tunah hian pastor hna thawk mek, kan pension ṭep tawh a. Kum 2 chauh ka nei tawh, i nei tawh a, office-ah hian awm leh rawh an ti a, Barak Area Church and Mission Office-ah, Silchar Mission Compound-ah kum in aṭangin kan awm leh a. Hei hi ka sawina chhan chu Upa Thangkhupsik chanchin nen a inlaichin vek avangin ka sawi a nih. Khatia Leiri ka kalsan a, Pathian rawngbawl turin ka suk thla tawp bawk a. Midang chuan, "Kal lo mai rawh u, khawilai nge in kal dawn a, in kal dawn pawhin sponsor tur te zawn phawt a ngai a nia," an ti a. Ka thlarau lama ka pa, Upa Thangkhupsik chuan, "Kal tawp mai rawh, Pathian a kaihruai ang che," min ti a. Chuan a ti ang chiahin Meitei zinga rawngbawl theihna tur hmun kha kan hmu ta a ni. Kum 1989 Pathian rawngbawl turin kan suk thla khan, Cachar phaiah sawn Meitei Kristian an awm lo, Baptist tlem te an awm a, Alipur-a te, Lakhipur-a te, anni chuan pung lo. Kristian an ni tih pawh kan lo hre ngai lo kha an ni a. Amaherawhchu Pathian malsawmnain Mizoram Synod hnuaiah kan lut a. Tunah hian Pastor Bial panga leh Presbytery pakhat angin Meitei Kohhran awm ve ta a ni. Kei pawh ka lawm a, heng zawng zawngah hian Upa Thangkhupsik hi a tel ve a ni. A rawn kal a, a rawn thawk ve chuang lo a. Engkima min kaihruai a, a tih dan tur te min hrilh a, min ṭawngṭaisak ṭhin a. Chuan kum 35 kan lo thawk tawh a, Mizoram Synod hnuaiah hian buai 10 kan transfer dan kan pem tawh a ni. Buai kua chu a tir buai kua pakhatna kan pem buai khatna atanga buai kuana thleng khat kan awmna apianga an nupa hian U Hnem nen hian an lo kal ṭhin a. Singsip Pastor Biala Pro Pastor hna kan thawk lai pawhin an lo kal a ni. Amaherawhchu, Kabuganj Biala Pastor angin kan awm lai kha chuan a dam lo a, a lo kal thei ta lo a. Chu chu a ni. A bak zawngah chuan a pha ang chiahin min en a, chuan kei pawhin ka pa ang chiahin ka ngai a. Kan rawngbawlna hmun apiang khan min rawn enpui ṭhin a, enpui ṭhin a ni. Chuan a dam lo hnuah pawh khan, a chak tawh lo hnuah pawh min rawn phone reng a ni. A khat tawkin min theihnghilh ngai lo. Chuan nikum October thlaah Cancer Hospital-a check up turin an lo kal khan Isaka te nupa nen an lo kal, U Hnem nen. Chuan khati lai khan ka pa kha Kabuganj Pastor Quarter kan awm lai a ni a. Upa Thangkhupsik aiin kum 3-in a upa zawk a. A dam lo a, chak tawh lo em mai a, khum betin a awm a, kan chhuahsan thei lo a ni. Kan nupain kan ngaihtuah engtin nge a nia, helai a dam lo pa kalsan thei bawk si lo tia, kalsan tawp mai ang, mi kan ko ang a, kohhran mite an lo enkawl mai ang kan ti a, kan kal a, damdawi inah chuan kan inhmu a, a lawm khawp mai a, min hmu khan. Tun thlengin a lawmzia kha ka mitthla hian a la awm a ni. Kei pawh ka lawm a, chuan nilengin kan buaipui a, Isaka te nupa nen damdawi inah. Chuan tlai thim hnuah khan kan haw a. Damdawi inah an awm a, Silchar Guest House-a te compound-ah an awm tih pawh kan hre vek a. Amaherawhchu ka pa kha khati serious taka dam lo ve avang khan kan kal thei ta lo a. Chuan ka pa kha chawhnu-a khan a thi a, dar 2 vela. Chuan zana khami ni veka khan Upa Thangkhupsik pawh khan min kalsan ta a ni. Ni khat an thi ve ven, pa pahnih ka nei kha, a pahnih hnih khan ni khat a min kalsan vek a. Chuan ka pa kha thi lo se chuan, a dam lo pawh ni se, midang hnena kohhran mite pawh, evangelist te pawh tam tak awm a, lo enkawl, lo enpui ro kan ti ang a. Zana pawh ni se Silchar Guest House-ah khan kan kal nghal tur a ni a. Chuan a ruang pawh helai thleng a rawn zui tur ka ni, kan rawn kal thei ta lo a ni. Ka pa ruang awm bawk si, khatia pa pakhat kha Silchar-a thi bawk si a ni a. Chuan An huah khan kan rawn kal tum a, mahse rawngbawlna eng emaw program a tam em avangin kan lo kal thei lo a. Hei, lungphun niah hian tel thei tura Pathianin remruatna min siamsak avangin kan lawm hle a ni. Pathian thu ka rilrua awm chu, a mi thianghlimte thihna chu Lalpa ngaia chuan a hlu a ni a ti a. Upa Thangkhupsik thihna hi Lalpa ngaia chuan a hlu a ni. Hei hi ka rilrua awm a. Chuan ra tam tak khawvela awm lai khan a lo chhuah tawh a. Barak area Meitei zinga Pastor bial panga, Presbytery pakhat, Mizoram Synod hnuaia awm hian ka tel ve a. A tir atangin ka tel a. Rawngbawltu tam tak a hnuah chuan rawn chhuak ve, missionary te pawh an lo kal a. Khatah khan rawn tel ve lo a, a taksa rawn tel lo mahse, Upa Thangkhupsik chu a tel ve a ni tih hi chiang takin ka hria a, ka lawm hle a. Chuan engvangin nge a mi thianghlimte thihna chu Lalpa ngaia hlu a ni tih Pathian thu chuan a hahchawl tawh, a thawhrimna zawng zawng atanga a hahchawl tawh avang a ni a. He khawvela awm laiin kohhran enkawlna te, ringthar siamna lama te, keimah ngei pawh hi min enkawlna lama te, a fate puitlinna tura a thawk nasa tawh a, a hah tawh a ni. Chumi atangin a hahchawl tawh a. A pahnihnaah chuan Pathian thuin an hnathawh khan a rawn zui dawn tih khan min hrilh bawk a. A rawn zui dawn tih kha, amah kha a rawn haw tawh lo ang he khawvelah chuan. A tu leh fate, a kohhran hote, keimahni zawng zawng hian a hnung kan zui a ngai a ni. A sulhnuah khan kan kal a ngai ta a ni. Kei chu ka lawm hle a, a dam lai pawhin a hnathawh kha ka lo sunzawm tan tawh a. A thih hnuah pawh hian ka la sunzawm char char dawn a ni, ka thih thlengin tih kha ka rilruah a awm a. Chuvang chuan vawiinah hian a fate, a tute, a kohhran hote pawhin a hnathawh kha kan hria ang a, a hnung kan zui tur a ni. Kan nu hi a lo kal ve a, lo ding ve sela ṭha ang a, a lo vui ve ang e. Thil thakim nei ngai te a ni a, U Hnem te unau a ni. A palina niin ka hria a, kan pahnihin kan lo kal thei a, kan fate pawh hmun dang danga hnathawhin an awm avangin chawl te an hmu thei lo a, kan lo kal thei lo a ni e, ka lawm e. Le tuhin Pu Sukam hun hmang dingin ei hei ko a nih. Ka ruolpa Thangkhupsik hi ka ruol ṭha tak a na. A lei chu Dinthar biekin kan indin lai khawm hin, ama hi Zara pa Thangdakham le hin, Upa Ngailem, nang i um an nawm, Leirik Upa Pem, chuleiin nang i lawm lu dei ti che a, chuleiin nang i nel ding an nawm, Upa Oim, lungngai naw rawh, nang i upa ding ni kan ta. Kan hung thaw den den a, Pathien lunginsietnain Thangdakham le ama le a thi ta a, fam ta, Pu Thanga le khun, Biek Lal Biek le khun kan hung thaw dan dan le Pathien lunginsietnain a kel in angin phen dim dem khawm sien la, a in te chu kan zuk zo a. Ama hi a hu khawm a lien, a dit dikin, a dit khawm, a dit, ama dit dan khawm hi, chuongchun mi la pawm naw chu a lung a sen el a nih. Chuong ang na chu um a na, chuleiin chun ṭhatna tak khawm a nei. Lalpa zarin, vawisun Upa Thangkhupsik lungphunna zara, chu kei khawm ngir thei le, a tum chang hai chi te hai, zuk hril thei dinga ka um leiin, Lalpan ropuina chang raw se, hun tawk. Kanan ram mawi ei pan mek hi, thlarau chawlna ram chu. Mangang buoina a um ta lo, thlarau chawlna rama. Lungdi tin che, a lawm um kan ti a. Hieng hun lai hin inpek naw thei a nih a. Hun an tar ti sien mi pek naw tawp sien chu kan beidawng hle ding a nih a. Hi vawituk hin Pu Hrangsangkhum le a U Reng hai a ti a. Hi lang hril fie met inlang vawisuna hun neitu U Reng pali kan na. Kan pahai laia upa tak chu Pu Hrangsik a nih a, Pastor Riengthovung a pa a nih a. Chu a dawttu chun Pu S.K. Khawbung, Upa Hlikam hai pa Ngurneikhup a nih a. Pathumna chun ka pa Hauchungrieng Sute a nih a. Ka pa chun vantieng mi lo liemsan ta. Chu laia U Reng ama nauhai pasal po, kei Sangkhum le Lalzing le Rohlun le Ringum haiin hun kan U Reng khawm kan hang nei tum a. Pu Thangkhupsik hun hnuhnung tak an leiin chu hril met ka nuom a hi. A hril taphawt khan anni le relation ṭhat zie kha an hril vawng a, keini khawm hi a bik takin keini ka pahai, ka palinhai ka zuk sam a khawm khan nasa takin keini insung bik khawmin rawng a bawl hle a nih tiin kan hriet a. Kan Upa Riengthovung, Pastor Riengthovung a nuhmei nei, Pi, U Gabriel an biekna khan Leiria Maubiek an fe a, an hung tieng motor accident a, a ke khawm hi chen hi a chen ve hi a bo ang an ta, khang khawp khan mi tin ta ding khan a hringna pek ngam a chun ka sanghai nuhmei nei a le a dang dang khawmin an rawl nawna umna chun kohran tieng khawm ni sien la, hi lai PCI Zintharhai khawm ni sien la, a tawpa vawng an ei ngai a, Pahnam Khawbung chairman a ni khawmin a hlim em em a. A hril phawt hin eini le relation bik lieu, keini le relation bik riau i nei hril a chun vawizan khawm khan kan tuhaiin, Pu Sumankhuma hi ngai khawm khan ṭap zawi zawiin an hril a, a ropui ka ti em em a, keini khawm kan theinghil thei lo ding a nih a. Chuleiin chun kei lem chu ka ngam bik a, a nina hin ka fe a. Dawlzik hi ka du bawk a, dawlzik an sung ta chun ka chawi ding ka ti tawk. Pero pero a ti pei ama kha, ti tlain lei khan. Tuta ei pastor pa, ei headmaster hlui khawm khan a hril chieng khawp el a, a hril taphawt khan eini le relation ṭhat kha ei hril vawng a nih. Chuleiin chun inzawt ding chun hun tam tak an zawt ding a nih a. U Thangkhupsik hi ei inpam em em a, chu mi lo liemsan ta hi, a lungphun ni bekin tiin ka nun a mi la dam pek a, kan U Reng hmingin hi thilpek kan hang nei nuom a. Ta Upa Thangkhupsik hi mi ngaina em em tu a nih a. Chun hi insunga inthokin Synodical ka exam sung po po hin ka um hlak a. Chun a thi hun khan ka um naw lai a nih a, Aizawla kan chuk lai a nih a. Ka hung zo khawm khan la hung ral thei chuong lo, program kan siem, program dang dang khan khang khan an bi chil pei a, la hung hman ṭhak lo khan ka um a. Chu vawituk ka hung inthawk a, hi tieng, Mahur tieng khawm kan insunga pahnam puia, pa taka kan lak inkin a nei a. Ana chu ka hung maksan a, kan hmei le kan insem a, nang lo ṭhang lai tieng ka fe ngei ngei ngai a nih, ka ti a. Ka hung a. Hi hi famta Upa Thangkhupsik a thi tawm ruoi ti ngei ti. A chanchin a lak khawm vel, a dam chu an beisei ta naw, chu ni nga ta a dam naw hai khawm kan lung fawn ran hlak a. Ka pa chanchin hi ka ziek a, ka lak khawm a. Chu chu ka sanghai, si ṭha ro ka ti a, PDF-in ka thawn tuol a. Chu chu ruol hlak kan nia, a kum hung sut kha. Chun ka pa kum chu chuong chun kan sut a ka ti a. Am tin an hung don kuol hlak a. Dam suok kha chun ring ta naw chu ka hriet a, a ṭawnga inthawk khan. Chu chu ka hung hril pek a. Ei inbiek po thei chu lawm tak zet a nih, nangin chanchin khang khan fel takin i lo inchik a, a ṭha a ti a. Chun ama hi mi huoisen a nih a. Kha Ngaibantlang Presbytery Moderator sin a thaw lai khawm khan ei hriet a. A ro hai khawm kha fen hne em em el a nih a. Chun a sungkuo khawmin ei sawrna lai chin kha tam tak a um a. Khang khan mawphurna tam tak kha a lo chel hlak a. Vawisun hin a ralna inform lungphun ni bawk le khang khan a reng vaifawm khan hun kan hmang el ding a nih a. Hun sawt lem chu hmang naw ning a, tuhin U Ngailinem-in hi thilpek ka hung chawi a, mi hung lam pek sien, chu chu ka hun ka hmang zona ni pei ding a nih. Le hun neituhai chunga lawmthu ei hril ni sien, thucha ngaithlakna tieng Reverend Lalmalsawmin a hun hung hmang pei ding an ta. Thucha hril ding an mi tia, ieng ang thucha tak am hril lang ti kan ngaituo a. Lungmawi ei daw chun lungmawi dawna tieng sermon khawm chu a um a. Thi nia chun thina tieng awn Bible chang khawm tam tak a um a. Lawm nia chun lawmna tieng Bible chang khawm tam tak a um a nih. Ei Pathien thu a ina hun bi a tiem ding Lalpan thu a mi pek a ni chu ti. Thuhring, thulau, mi mawl phak tawk tam tak a um a nih. Chu lai chun, chuong lai chun kan ngaituo a, lungrilin ka ṭawngṭai a, kan buotsai lai chun ka lungrila a bo thei naw pakhat thu a hung um tlat a. Vawisun hin an mil am an mil naw ka hriet naw a. Ka pihai sungkuoin an poimaw chu ning a ta le, ei rengin ei poimaw, kei khawmin ka poimaw chu ning a ti ti chu thuthlukna ka siem a, chu chu Bible changa chun inpawl tlang ding ka nuom a. Ka lungrila um tlat chu Jerusalem-a Isu Krista chawimawia a lut dinga, sabengtung a hmang dinga a ṭhuoiruoihai a va tir a. Mi'n an lo indon cheu chun, ieng ding am, tuin am a ti an ti chun, Lalpain a mamaw a nih tiin va hril ro, hung hril ro a ti a. Lalpain a mamaw a nih ti kui chu, hi Upa Thangkhup Siek a kin ding, ieng ang hun ei siem ding, hun ka nei ding ti an mi hung hriettir a, tawk khan ka lungrila a bo thei ta naw a ni chu ti. Tam tak Bible chang tam tak khawm ka nei, ka en a. Sermon tam tak ei lo ziek, hmun dang danga rawngbawlna ei lo neina, lungphun hmuna rawngbawlna ei lo nei dam, annawleh mithi huna rawngbawlna ei nei dam, lawmna rawngbawlna ei nei lai dam, tam tak point ei inziek sermon bu khawm ei nei. Pastor chun, ka en chuong hai khawm chu ka hlu thei naw, ka lungrila nghet thei, a det thei naw. Vawisunin, Lalpain a mamaw tia hin ka lungril a um tlat leiin, hi thu hin, tawi tiengin pawt tlang inla ti chu ei hung nuom a nih. Chanchin Ṭha Mathai bung 21. Chanchin Ṭha bu pali hin an ziek vawng a, hi thu hi chu Mathai zieka mi charin ti mei ti. Tukhawmin in kuoma iengkhawm an lo hril chun, Lalpain a mamaw a nih, ti in ta. Chun ama chun hung tir nghal el a tih, a ta. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Sam ziektu chun Lalpa Pathiena chun, a mi thienghlimhai thina chu Lalpa ngaia hlu tak a nih, Sam number 116-na ei lo tiem a, ei lo hril ta. A mi thienghlimhai thina chu Lalpa ngaia hlu tak a nih. Chuong lai chun khawvel miin, vawisunin khawvel mi tinreng, a mi thienghlim khawmin, thienghlim naw khawmin ni sien la, ei tuok ding chu mi hausa, mi rethei khawm ei pumpel thei thak naw ding chu ieng am ei ti chun, thina hi tukhawmin ei pumpel thei naw a nih. Ei la thi seng ding a nih. Chuleiin chun Hebrai ziektu chun bung 9 chang 17-na ei tiem chun, mihriem ta dingin voi khat thi ruot a na, chu hnunga chun rorelna a um a ti. Mihriem ta ding chun voi khat chu thi chu a ruot hrim hrim a nih. Chuleiin chun chu hnunga chun rorelna a um a ti. Chu rorelna chun nang le keiin thuneina ei nei ta nawh. Lalpa le inkar an ta. A thihai inkar an ta. Chuong lai chun vawisunin mi hausa le mi rethei khawmin ei pumpel thei nawna chu zani lai khawm khan hre ngei ta maw. Ratan Tata, Tata Company mi hausa em em, nuhmei khawm nei lo a nih. Mi hausa em em, sung le kuo khawm nei ṭha bek bek lo. Crore iemani zat a thisan a nih ka ti. A hringna kui kha inchawk ding ni sien la chu, iengzam a neina kui kha inchaw thei naw nim. Vawisuna ei thupui innghatna Bible chang ei hang tiem chun, Lalpa Isu Krista chanchin hi chu Palm Sunday ni ei ngaithlak zing zing ta, a story, a background hang hril bek bek naw ning a. Jerusalem-a ropui taka Isu Krista chawimawia lutna ding thu kha a nih a. Chuong lai chun a mak ka ti chu, saw va kha tulai anga network ṭha a, phone a nei ni sien la Isu khan a chawngpuai kha, chu chun hung tir ka ta, lo pe ro aw, a ti khawm ni der naw ni maw. Ei ring. Network a ṭha lo va tuok hlak a. Chu ni chun ropui takin ka lut ding a ni a, in lo pek ding a ni, in sabengtung hi tiin a lo hril lawk ti khawm iengkhawm ei hmu naw a ni Bible-a maw. Iengkhawm an ziek naw chanchina. Amiruokchu a va tir a, a ṭhuoiruoihai lai mi pahni a va tir a. In hma zawn khuo sawn va fe unla, sabengtung ziek danga ei en lem chun, Marka, Johan ziekhai ei tiem lem chun, Tu la chuong ngai lo a ti kher a nih. Tu khawm la chuong ngai lo na chu sabengtung inthlung chu va hmung in ta. A khitna chu va sut unla, hung ṭhuoi unla. Mi'n ieng lem in sut a, ieng a dim in ti a tiin an lo indawn cheu chun Lalpain a mamaw a nih. Vawisunin eini khawm Lalpain ei pa chu eini ta ding chun ei mamaw lai zinga ei neka mamawtu chu nikum October tarik 29 khan ei pa chu a mamaw leiin a ram tieng a lo ṭhuoi an ta. Vawisunin a maksan a nuhmei le a nauhai, ei pasal ei pa hriet zingna dinga hin Lalpan a mamaw a nih, Lalpan a mamaw a, ama chu a ram tieng a lo lak ta ngei a nih. Chuong lai zinga chun ei pa hnung thawl ding a ruokna hmunhai, rawngbawlna rama, iem ei ti, kohran rama theitawpa a lo suona ram a ruok tahai popo hin tu am a mamaw ta ding le Lalpan. Kohranhai chu a hmang ding ang chun a hmang zing a ni naw. Thawk naw khawm inla. Thaw ding, thawtu ding chu tam tak a nei a ni naw. Nisienlakhawm, ei insunga ei pa rawngbawlna kohran upa niin hriek nalin kum iemani chen rawng a lo bawl a, kohranhai ta dingin kalchawi dan ding le kohranhai thlarau tienga lo ṭhuoitu a nina hmutu le hrechiengtu, entuhai ei ni a. Chuong lai zinga chun ama mi maksan hnunga hin chu rawngbawlna chu pa tak chu um ta naw sien, hriek nal tak um ta naw sienlakhawm Lalpan a mi mamaw an ta ti hi, hi insunga ei thucha ni hang ni thar sienla ti chu vawisun hin ka hang incha nuom cheu a nih. Chun hriet zingna ding, lungmawi hawngna ding program hai khawm, thlana hai khawm, chuong chun unau tam takin thlan lunghai in hawng pui a. Pathien kuoma lawmthu ropui tak hai dam in hang hril pui vawisun. Hi insunga hai chen tu hun le tu darkar chena inpakna hla sakna hai le Pathien thu hrilna kawng ngaithlakna kawng hai khawm program poimaw tak tak la in hang hmang pui hi a ropui le lawm ka ti a, in renga in lawm, ei renga ei lawmthu chu ei Pathien kuoma um sienla. Chun hi vawisun hin ei lo hril ta tam tak el kan pa chanchin chu. Kei khawm hril nuom tam tak el ka nei a, amiruokchu vawisun hin kei khawm ṭawngbau thiem naw ka ni leiin ka hril nuom hai khawm ka hang hril thei naw a. 1990 khan hi lai Muolhoi tlang hi ka hnung pan a. Chu lai chun harsatna tam tak el hai a um hlak, ei hma a ṭhuoi a. Dinthar biekin an din an thawk hun nasa takin ama khawm a puh a. Chu lai chun hlawm ti thuhmahruoi ka lei hril nuom het chu. Kan inkhawm a. Ama inkhawm hlak a ni chu. Zan khat chu ka ṭi a, U Thangkhup an vawizan chu inkhawm da lei ti, ka ṭi a ni ka ti a. Hnem Pathien nau ei na, ei thil ei nupa'n bia, ei dam le, ei dam ding. Miin mi hung thaw a sienla khawm ṭi naw rawh, Pathien ei kuoma um a nih a ti a. Chu lai chun kan pahniin dar ka vuok a, kan inkhawm a. Electric khawm la um lo, lalṭin kan sit a, ama in chairman a thaw a. Chu lai chun kan ruolhai kha tuhin an thi ta a, Nu Zonu le Malsawmkim nu kha nupui, ama kha a ruolhai angin an um hlak a. Anni khan siek a siek a an ta. Anni le khan kan inkhawm a, ka inkhawm ka vuok a. Chu lai chun ka ti ang ngei chun mi pasal pahni an hung a. Pu, ieng leia hi biekin a hi in inkhawm an ta. Aw, hi biekin hi maw, Pathien biekin a na. Ka ta a ni naw, Pathien ta a na. Nangni khawm Pathien i siem in na vawisun hun chenin. Kei khawmin hi biekin hi ka ta a ni a. Pathien biekin a ni leiin kan inkhawm a nih. Keiin thuneina iengkhawm ka nei naw a, a ti a. Anni chu tleirawl an lem baw hai, nangni khawm rawngbawlna ka nei nuom a kan khawm a nih a ti a. Anni khawm chun chuong chu a ni le lawm um ie an ta, an mi maksan a. Chuong vawisun hun chen a rawngbawlna hai ei hang hrilna zara ka hang hril a na. Chun U Thangkhup hi hieng ang hin a um a, ṭawngṭai a ngaina em em a. Cancer a dam naw a, ka hnung tlung ni khawm khan, nauhaiin pa biekin a hung ṭhak naw rawh an ti khawm. Damdawi ina chu chen ka um a, biekin ka kai naw hman, ieng ka hril zo naw a ta, phone khan a lak a fe a. Nauhaiin an chel bar a, biekin a khan a fe a. Nikum September beiruol khawm kha la hmang tawp a ni chu. Inlap naw nawin pulpit-a khawm a kai a. Chairman hai khawm, local hai khawm an ruot a la ṭhang a. Chuong ang chun biekin kaina kawng khawm a taima em em a, ka pasal a na kan pak a, a nina tak ka hril el a nih. Tu khawmin ka inzi tinin dar ka vuok a. Hnem ka thi tik a le, a kai thotu ding che um ta naw a na, dar vuok chu. Thaw ta naw ti ni maw a ti a. A na chu, A dam laia nekin Pathienin zingkar dar 3-a inthawkin mi kei tho a, ka tho a, dar ka vuok a. Ama um laia nekin ka zing dar vuok khawm kan hma lem an ti chu. Pathien ropuina ding chauin, 1990 ka hnunga. Chuong inthawk chun zing ṭawngṭai dar hi ka vuok, vawisun chen ka vuok a nih, Pathien zar chauin. Ka hratna ni loin Pathien hratna zar chauin. Chuong anga rawng kan bawl zing lai chun nikum khan kohranhai hmangai ngawi ngawi sienla khawm Pathienin hi khawvela cheng ding phal ta naw leiin a rama lo lak a. Vawisun hin a suol hnunga ama hriet zingna dingin lunghai nauhaiin a kohran a beram chanpuihai aman iengkhawm thaw thei ta naw, dei ta naw sienla khawm ama suol hnunga ama an hriet zingna dingin, kan upahai, kan berampuhai hi thangsuo puon pakhat seng hang insiltir ka nuom leiin hun ka hei hni ni sienla. Chu chu tuhin hei thawng ka ta, chu chu ka thaw zo le ka hun kha ka hei hmang sawp ni sienla. Chun pakhatna a chun hi Bino hi ka sangnu pasal hi, Leirik kan um laia a rawngbawlna a ama hi a ringtu ring nawtu a ni laia ringtu a nina, a hmu an leiin kei khawmin ka ngaina ama khawm thangsuo puon insiltir sa bawk ka ta. Chuonghai program hai chu ka lei hmang ding ni raw se. Upa Darneisiek kha ama khawm hi a um naw khawma a nauhai ni mal le hung lam pek hai sienla. I lunginsietna le i hmangaina i ṭhatna zarhai kawng iengkima kan lo zo a. Vawisun hin Lalpa hun sawt taka inthawka program siem a um chu, nangma zarin Lalpa khawtlanghai khawm buoina um loin, kohran sunghai le keini insunga ngei khawm iengkhawm buoina le lungzingna um loin, i malsawmna van ruotui laka hai khawm iengkhawm harsatna buoina um loin, hi program Lalpa kan pa khawm mi lo ṭawngsan ta. Lalpa ama hi zing ding lungmawi kan hawngna ni hai hlim tak taka tu hun le tu darkar chena hmang thei dinga hun ṭha mi petu hmingin Pa kan lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, vawisuna kan program hi keinin ropuina ni raw raw se, nangma ta dinga ropuina chawimawina hung ni dingin lunginsietna kan hei ngen sa bawk a nih. Chunghnung tak el kan Lalpa le kan Pathien, hun lawmum le hun ṭha ni var mawi tak el hi program sukbuoitu um lova ni pek leiin kan lawm a, hmasan kuom lawmthu kan hril che. Hi vawisun kan upa, Pa Thangkhupsiek, Lalpa, i rama rawngbawl tlanga kan um lai zingin, nangin hi khawvela a hun i lo remruot ta hun tawp hin, vawisun huna ama hriet zingna dinga lungdawhai hmang zovin, insung tienga a nau le nuhmei sung le kuohaiin ama an ngainat leia an nei lei ni lova, Lalpa, u le nau hi zat kohranhai le kuo khawma fak ding le dawn ding an hang buotsai hi, Lalpa, hming ropui takin inpak ding sien la. Awng chung kim. Fakna hmun, mi pathum fakna ding hmun a ruok a nih. ti ring dan. Chu chu, khaw sunga bu fak dinga inbuotsaihai khan mi pathum um ding a ruot a nih. Ṭhahnemngaiin hung suok unla. In chu sawm khin mi bu thlen kawt theina ding hmun ruok a um a. Bu la fa lohai khan hang pan inla. Vawisun insung neituhaiin thlarau le thlang seng dingin ei hin fiel a nih. Inla, haina mihriem fe khawm ei tam si leiin ei ru sawm tienga ruoi buotsaitu. Vawisun hin hi Pu Thangkhup Siek, Upa Thangkhup Siek a lunghawngna, lungmawi hawngna a fatuhai ṭha deuin fel takin sin an mi thaw pek a, an chunga khawm lawmthu kan hril a, Pahnam Laibunghai chunga le hi an makhai fa ṭha tak tak el, fel tak tawk tak tak el an tam a. Ruoihai mawi khai tak an mi hung ṭhepui zing leiin kan lawm taluo insung tieng pang inthokin. Kei hi a tu lai upa tieng pang ka na. Hi kei khawm vawisun chu fatu an mi ruot ve a. Hlim le lawm takin lungphun hawngna ni sienla khawm kan hlim tlang khawp el. Hunbi, hunbi, dali, tu sung nge. Vawisun kan zawk a, Pathien zarin, Pathien zar lei chauin kan zawk thei a, hi samal kan indontir a nih, tuhai. Man khawm a chawi a nih. A sakapna. A tuomna ding, a lu tuomna ding. Hi va lai ding te. Mairanga aman bu fak a ni hi. Ama hi Federal Leirian thawka hung a nih. Naupang ni sienla khawm, a pu Lalringumin, pu ina sanghawng a thak huna, sanghawng chawi luttu a nih. Ropui e. Chun ama khi Pu Lalrotlung, ama khi Lalringum a unaupa a nih. Sangpa. Chun khi Pu Zolawmthang, ama khi Lalringum a pahnam ngir a nih, vawisun hin. Chun khi Pu Lalsangthang, vawisuna zawktuhai an nih. Chun khi Lalringum, vawisuna puhai an ni zawk tak chu. A nih a, Leirian thawka hung. Chun a khela khi a pi, a pi Ngaihlihnem, a pu um ta naw sienla khawm, vawisun hin a piin a la up thei a nih. So, Upa Lalsangzuol Khawbung a nih a. Ama hi Lalringum a puhai an nia, Pa Hnambula mi a nih ama saw. Chun hi Pu Lalzawmthang, ama khawm hi pu tieng panga mi a nia, Lalringuma puhai an nih. Chun saw Pu Hrangsangkhum, Lalringum a puhai. Vawisun hin anni pathum saw mawphurtu tak an nia. Anni pathum saw Lalringum a puhai an nia. Vawisun hin anni hratna le Pathien hratna zarin an tupa samalhai dawmin Mairang thlenga puhai faiin, chuongchun lukawmhai a nei thei a nih. Pi le pu dan ang takin. Chun ama hi a pu tak, Upa Thangkhupsiek lo um ta naw sien la khawm, a naupa Isak Lalsamuong Khawbung, ama hi insung neitu tak a nia. A pa um ta naw sien la khawm, ama hin iengkim a mawphurin vawisun ni hin a pahai le inthuoin, Pa Hnamhai le an tupa Lalringum an zawp a nih. A tu laia ding chun hmu ding a vang ta. Pu hrat zo a, tuhai hrat zo lo. Tu hrat zo si a, pu hrat zo lo khawm ei um a. Vawisun hin chu an tupa khawm Pathien malsawmna zarin a hrat zo a. Chun puhai khawm Pathien malsawmna zara an hrat zo leiin malsawmna tam tak an dawngna inthokin an tupa zawk theiin an hei um a nih. Vawisun hi tlai tleng hi pi le pu dan ang taka siem a nia, a special em em a nih. Hi tienga hai hi a Pa Hnamhai le tuchahai an nia. Chun hi tienga vawi tienga hai po hi a puhai, vawisuna tlai tleng buotsai pektuhai an nih. Hi an tupa nia, samal pi le pu dan ang takin Mairang tleng chunga samal siin an hei zawk a nih. A ropui em em a nih. Hi chun vawisuna a ropui nawk zuolna chu a puhaiin kan zawk ta che a, hi kan zo ta che a, hi hnung chu kan ina hung ta naw rawh tina um loin, i hrat zo a ni chun i thei chen chen i puhai ina i hung lut thei a nih tiin thu an inthla bawk a nih. Chu a ropuina a nih. Sabarhai ei ti hai khawm ka siemin, vawisun hin sui takin hi an hei hmang a, ei hril rawp angin pu hrat zo em em, tuhai hrat zo lo, pu ina lut zo lo khawm tam tak an um hlak a. Vawisun hin chu an tupa khawm a hrat zo lo leiin a puhai ina lut theiin a um a. Chun puhai khawm an hrat zo leiin vawisun ni hin mawi takin an tupa siem theiin an um a nih.